Lagi. Ih, lu ketawa. Enggak gua nengok. Truk ngerem. Mana bayar sampai cuma 2.000. Bayar 2.000. 2.000. Mana kita pulang takut, akhirnya kita urut sampai pagi. Buduk subuh kita pulang. Nggak nanya saya. Ya toh, kalau ada orang bicara itu harus diladeni. Oh iya, beduk subuh ya. Aduh kasihan. Jangan digituin. Didramatisir. Maaf, Pak. Iya. Belum pernah diurut sama kontainer. Belum. Belum. Jangan ya. Ini urut dari udah mungkin udah ahli banget. Ya. Ahli urut ya? Pengalaman. Pengalaman. Iya. Berapa tahun Pak urut? 30 tahun. 30 tahun. Sekarang umurnya berapa? 27. Nah itu yang 3 tahun siapa yang diurut? Bapak umurnya 30. Bapak ngurut sampai 30 tahun. Pengalaman 30 tahun. Pengalaman 30 tahun. Umurnya sekarang 25. Tadi 27. Iya, 2 tahun di bawah ibu, 3 tahun di bawah bapak. Bapak juga ngurut. Oh iya, nggak tanya juga itu saya. Ibu juga diurut. Nggak tanya juga saya. Ibu siapa sih yang meninggal? Ya, sekarang bapak mau pulang. Mau pulang, Ya, tapi pulang aja, takut, Pak. Iya. Takut. Takut. Iya, saya orang nggak penakut, Pak. Oh, penakut. Wah, Iya nih, sampai penakut jalan-jalan malam lu ya kayak gue dong. Berani. Ya kalau nakut di sini aja. Saya lewat sono jalan sono serem tuh, Pak. Yang ada punasemnya. Oh, iya. Kemarin ada orang ketawa. Ada orang ketawa. Ada orang ketawa. Saya diem aja. Orang dia nawain saya cewek. Wah. Emang di daerah sana memang serem, Dek. Itu yang itu, Heeh. itu yang di pohon gede itu jangan buang air kecil di situ, jangan buang air kecil sembarangan. Kenapa emang? Karena WC-nya ada di sebelah sana. Bisa aja lu. Lagian Pan ini namanya orang angker ya. Iya. Kalau mau pulang jangan lewatin kuburan yang sono. Kenapa? Jauh. Kemarin saya lewat sono, kuburan banyak. Kuburan banyak. Suruh Iya. ngapain? Iya, saya di situ ditanya. Ditanya. Saya permisi, dia bilang sebelah sini masih kosong nih, Pak. Emang daerah sini serem, daerah sini serem, hati-hati. Kemarin saya kan lagi keliling sendirian. Begitu saya lewat malam-malam, sot, sot, sot. Wah, mana ada orang lewat. Wah, setan. Belum. Kirain udah setan. Belum. Saya kan bawa senter. Iya, daripada nggak bawa senternya mana? Ayo. Begitu. Ya. Saya senterkan padanya. Set. Tidak ada apa-apa. Tidak ada apa-apa. Aku kan semakin curiga. Iya. Biar dia bingung kalau kita pakai bahasa Indonesia. Bahasa lu hansip di gang rame. Ya memang sekarang harus bahasanya harus yang baik. Biar bahasa baik-baik juga, tapi naik pangkatnya lama kan. Ya terus. Aku kan mindik-mindik. Mindik, Aku mindik. juga. Ah, bahasa apa mindik-mindik? Ya bapak tenang Pak. Udah keren. Aku keren. Pas Iya. mindik-mindik apa? Weh, kamus tuh terbit di mana? Kamus bahasa Indonesia yang begitu terbitnya di mana? Ayo. Bang. Iya. Aku mindik-mindik bahasa Indonesianya apa? Mindik-mindik, Mengintai. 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 Iya. Iyalah, pokoknya apa yang diomongin. Iya. Aku mengintai pada gelapnya. Aku senterkan. Cer. Wah, Badan gede tinggi. gede tinggi. Apaan? Setan. Belum. Setannya apa? Belum. Belum. Aku deketin dong. Iya deketin. Dia makin naik. Set. Set. Kagak, gue sih biasa aja. Terus dia kan makin naik tuh. Iya. Aku lihat makin tinggi. Makin tinggi. Makin tinggi. Setan, setan. Belum. Belum. Setannya kapan? Hah? Setannya. Belum. Aku lihat makin tinggi kan. Iya. Aku ingin berteriak tapi kerongkongan terasa tersekat. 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 Emang lu makan sagon? Enggak tidak ngerti. Aku ingin teriak tapi aku tidak bisa. Makin tinggi. Setan, makin setan. Belum. Makin tinggi. Akhirnya aku berteriak, syukurlah aku tidak apa-apa. Aku jalan lagi. Apaan sih emang? Hah? Lu Balon hikayat. gas, balon gas. Orang kalau cerita jangan lama-lama. Lama. Gua lewat di situ. Wah. Biar kelihatan takut. Pas gua lagi lewat baru jalan 2 langkah. Ik, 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 ik. Lu Gua ketawa. jalan lagi. Lu ketawa. Enggak gua nengok, truk ngerem. Enggak, Bapak ini Itu Bapak pulangnya kemana? Kita pulangnya ke RT 9, Om. Ke RT 9. RT 9. Gua ngelewatin RT 6 yang serem tuh. RT 9. Katanya ada orang gantung diri di situ ya? Hah? Kemarin minjem tabang belum mulangin tuh. Ini memang ini serem ya. Kita juga nggak bisa nganterin, Pak. Mohon maaf ini benar. Ya tolong RT Bapak 9 kan? sebagai RT 9, lewatin RT 6, RT 6 ada yang rumah serem tuh. Ada rumah serem. Ada yang berani lewat situ. Saya kasih duit dah. Enggak dah. Pokoknya buat jajan sehari semalam dah. Enggak. Enggak bisa. Pokoknya saya jajannya ke Muntaber. Eh, halo. Sudah balik lagi. Sudah katanya Hansip, kok nggak keliling? Weh, saya mau keliling ke PRJ tapi udah tutup. Keliling-keliling. Pijit salalah. Ini Hansip baru. Bukan, ini Tukang tukang urut. urut kesasar. Saya tukang urut, Neng. Mau diurut. Pijit mau. Takut ah. 1500, 1500. 1000 dah, 1000. Sama pengaris, 500 dah, 500. Berapa dong beraninya 500 dah? nggak pakai minyak gimana? Nggak pakai minyak, wah, berat. Nggak enak, saya ngurutin nyangkut di daki. Berapa dong? Pijit. Ya, nggak takut. Gila nggak tampang kayak gini mau ngurut. Lu- duluan deh. Gue bayar 10.000 mau mijat. Pijit apa? Nih, tong. Anterin saya pulang dong. Wah, nggak sudi. Hah, Anterin pulang. RT 9 lewatin RT 6 enggak? Mau pulang kemana? Oh, boleh saya anterin dong? Udah tahu kan lagi? Udah. Saya dong pulang. Ada, nggak sudi gua. Lagi repot. Pulangnya kemana? Ini udah sungguh sangat larut sekali, makanya jadi minta tolong dia. Ngomong apa dia? Sungguh larut sekali, maksudnya sudah larut malam. Oh iya, memang larut. Gua kata juga sekolah di kelas dan di kantin. Enggak, kalau mau pulang, biar A atau yang anterin. Tadi katanya namanya Tommy. Ah, panggilannya Toto. Tanya, pulang kemana? Ah, mau pulang kemana? Ke RT berapa? Ke RT 6. Saya mau pulang ke RT 9. RT berapa? Saya ke RT 9. Oh, Mbak ke RT 6. iya. Lewat dulu deh ke 9, ntar kantor juga. Katanya mau anterin. Enggak, kayaknya sih saya mau ada rapat besok nih. Ah, ini kan maaf ini udah pulang jam 4 malam begini sepi ini. Nggak takut? Ya, Kan di RT 6 ya? 6. Nomor 27. Ada tuh rumah serem itu, katanya berhantu. Oh, yang ada pohon asem. Iya, betul. Ya, benar, Nah, iya. Itu. Itu serem. Saya. Hah? Rumahnya? Rumahnya. Bukan, bukan.